Idemo. Je li bilo dobro? Dobro je, dobro. Polovica črnogorskih ferat.
Da. Danas? Koliko je još do Šćepan pola? A, imate još sat, sa kajakom imate sat i 10 minuta. Evo, tu je Batara.
Not toboggan, not slowly. Tako izgleda, da sem splezal vseh 2 črnogorskih ferat. What's your name? Evros, Euros. from Turkey. Andrej, from Slovenija. Nice to meet you, brother.
Pastirče mlado i milo, kaj si se tako stužilo. Pastirče mlado i milo, kaj si se tako stužilo. Pastirče mlado kaj si se tako stužilo. Dal ti je stado nestalo i ti je srce klo.